Pamiarsa, Ketua Satgas Penanganan PMK Provinsi Bali, Dewa Made Indra maosang, ngenénin indik panglalah penyakit mulut dan kuku, PMK, ri tepengan mangkin sampun nglalah ring pepitu kabupaten kota sajebag Bali. Kauningin wénten langkungan 500 sampi sané terinfeksi. Manut Dewa Made Indra, atenga saking wilangan inucap sampi sampun katampah antuk pemotongan bersyarat, anutin pawarah pemerintah pusat ring sajeroning megat panglalah virus PMK. Wénten 526 ukud sampi sané wénten ring Buléléng. Anut saking data, ring tanggal 17 Juli, kantun masisa 224 ukud sampi sané durung matampah antuk pemotongan bersyarat. Sekretaris Daerah Sekda Provinsi Bali puniki ngwewehin pet prada kapanggih ring kabupaten lianan sampun puput, tur ring pemotongan bersyarat sampun kamargiang anutin protokol kesehatan, majanten ternak inucap nénten sida nglalahin virus malih. Ngenénin ganti rugi sampi sané keni pemotongan bersyarat, Dewa Indra maosang, dorong kaicén olih pemerintah Provinsi Bali sangkaning kantun nyantosang regulasi. Paiketan dané taler ngwangun antuk ngruruhin tukang potong sampi sané sida naur antuk arga sané becik. Dané taler nguduhang majeng para tukang potong héwan mangdané nénten ngaonang arga ring tengahing kahanan méweh sakadi mangkin. Kasus PMK kabaosang pinih akéh kapanggih ring Kabupaten Buléléng tur Kabupaten Karangasem Bali, nanging mabinayan ring Karangasem miwah kabupaten tiosan samian sampi sampun keni pemotongan bersyarat. Winata Bali Post nguningayang.